ครับมีอาหารมีทุเรียนใช่ไหมครับมีค่ะทุเรียนมีไหมครับทุเรียนเดี๋ยวดูก่อนอันนี้โลเท่าไหร่ครับไม่กินที่นี่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้กินเหรอให้กินแต่ว่าปกติไก่เท่าไหร่ครับปกติขายกิโลละร้อยเดียวเข้าใจหรือว่าลูกค้าที่มากินข้าวช่วงนี้จะให้กินมอนทองทุเรียน from Songkhla อร่อยนะเดินสวัสดีครับมีขนมดอกโดนเหรอโอ้ดีเลยค่ะนี่เด็กใส่ไข่นะคะใส่มะพร้าวด้วยไหมครับได้มันเลยค่ะเท่าไรครับ15 บาท15 บาทโอเคได้ครับขนมดอกโดนว้าว Welcome to Songkhla ใส่ออกด้วยกรุงเทพกันแบบนี้ใช่ไหมได้ครับเอาชิ้นเล็กกินเยอะๆแล้วก็อ้วนเจ้าอ้วนนะนั่นเลยที่หล่อจังเลยไม่เป็นไรขอบคุณครับไม่ต้องโอเคจ้าหล่อจังเลย Beautiful pancake with coconut inside. Yeah, that's coconut, not something else. Smells good. Oh, Hanam Dok Don. Very hard to find in Bangkok. But we're in the Southern Thailand. Welcome to Songkhla.ขอโทษครับร้านอาหารใช่ก๋วยเตี๋ยวโฮยกาลาเล่ที่นี่ไหมครับที่ไหนครับที่นี่ใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับก๋วยเตี๋ยวโฮยกาลาเล่ต้องก๋วยเตี๋ยวโฮยกาลาเล่สวัสดีครับสวัสดีครับร้านอยู่ข้างหลังโอ้ว้าวครับอยู่ริมทะเลสวยเนาะว้าวริมทะเลเลยมีเมียวเยอะๆด้วยครับ1 2 3 4 10 ตัว10 ตัวเหรอทีนี้เมนูแนะนำสวัสดีครับนี่ครับเมนูแนะนำครับอะไรครับก๋วยเตี๋ยวทะเลใช่ไหมครับครับทะเลมีทะเลผมดูรีวิวใน Google Map นะครับทุกมีลูกค้าเยอะๆพูดว่าที่นี่เต็มทะเลฮะ
เต็มทะเล150 บาทใช่ไหมครับ 50 บาทก็มันมีเต็มสูตร90 บาทเต็ม100เต็มสูตรมันมีซีฟู้ดมีกุ้งหมึก แบบนี้ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อ เนี่ย 150 มี ทะเล อันนั้นหอยแมลงภู่ใช่ไหมครับ ทะเลผู้ ฮะ มี นิวซีแลนด์ มีหมูมีหอย อ่าฮะ แมลงภู่ มีปลาหมึกมีกุ้ง กุ้ง มีปลา ว้าว แล้ว มีป ก็ ลา มีหมู มีหมู มีไข่ ไข่ โอ้ย โอเค เยอะๆ เยอะเลยเนี่ยคนนี้ เต็มทะเลเลยต็ม โอ ทะล เค150 บาทก็ได้ครับ น้อง อันนี้นะ เอาเป็นเส้นอะไรคะ อามี เส้นมีอะไรบ้างบะหมี่มีไหมครับ มีครับมี เอาบะหมี่ครับ บะหมี่เหลือง อ่าฮะ บะหมี่ บะหมี่เหลืองใช่ครับ โอเค บะหมี่เต็มทะเล ครับ ต้มยำไหมคะ ต้มยำใช่ครับ ต้มยำไม่เผ็ด ยำไม่ ไม่มาก เผ็ดนะคะ เอาเผ็ดนะเผ็ดปกติครับ ครับ อ๋อ เผ็ดปกติ ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เป็ดไม่อร่อย อ๋อ เผ็ดน้อยที่นี่เผ็ดน้อย เป็ดน้อยโอเคได้ครับ เดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อยนะคะ ขวาเลี้ยวขวาครับกันบนใช่ครับโอเคขอบคุณมากครับว้าว beautiful นะ The portion looks quite big. It costs 150 baht and there is squid, there is shrimp, this is fish, egg, Asian green mussels, which called in Thai language hoi maleng poo. Yeah, looks quite good and we are by the beach. This is Ranot district of Songkhla province. Still a long way to the city, but I'm not in the hurry. Let me try a piece of this beautiful squid. Yes, it is fresh. Everything is fresh. As it's supposed to be by the beach. Salt mark. I think it is really worth it. Pretty big portion, lots of seafood, less than $5 US. 150 baht. Look at this, we've got little intruder.สวัสดีครับ จ้ะ วันนี้ห้องว่างนี้ไหมครับ นี่ค่ะ ขึ้นรถเท่าไหรครับ 400 400โกดด้วยของได้ไหมครับ ได้ได้ อ่าฮะ ท่านผ้าน้องก็ไปดวงนี่ลูก อันนี้นกอะไรครับ มันนกนางแอ่น นกไนเอ็น นกนางแอ่น ผมไม่รู้จัก ใช่ครับ เสียงพิเศษ
อ่าฮะห้องนี้เท่าไหร่ 400 โอเคโอเคได้ครับโอเคห้องนี้ได้ครับ I've never heard such strange birds singing before. That's not birds chirping, that's something different. Sounds like birds exorcism. Jungle house, but luckily you can't hear the birds inside the room. You can only hear the air conditioning. But it's okay. I love to have some noise when I'm falling asleep. 2 bars of soap, a toothbrush, and a bottle of vodka. Everything a Russian guy needs on a trip. Nothing else needed. So I'm gonna take a ride to the 7-Eleven. Must be in 3 kilometers from here, and try to get up early tomorrow so we can continue our adventure around Songkhla province. Keep watching. Sawasdee krab. It is a very hot day and we begin it in a very special place called Wat Pha Kho. It is a huge and beautiful temple complex located on the hill, and this is the exact temple complex where Luang Pu Tuat was an abbot, and he has helped to reconstruct and rebuild this temple complex because it is a really old one. But who is Luang Pu Tuat? It is probably the most revered monk of Thailand, and amulets and little statues depicting Luang Pu Tuat are believed to possess protective power against accidents. So all truck drivers, delivery drivers, taxi drivers, motorbike drivers, many people traveling around Thailand are wearing amulets with Luang Pu Tuat, or sometimes they have statue on the dashboard in their car, sometimes many little statues of Luang Pu Tuat. And he is really a legend. There are many stories about Luang Pu Tuat. It is believed that at 6 months a serpent left a mystic crystal ball near his cradle, marking him as extraordinary. He traveled extensively and lived up to 100 years old and died somewhere around Patani area. But his most famous miracle, which gave him a role of protector of travelers, happened during a sea traveling. He was traveling by the boat with a team and there was a storm. People lost supplies, lost water. However, he miraculously turned seawater into fresh water by stepping into the sea, calming the storm and ensuring the safe passage. And there are many temples around Thailand devoted to Luang Pu Tuat with really huge statue. However, this one is the temple where he was the abbot, which is why we are visiting it today, because we travel on motorbike a lot and we need protection. Yeah.
สวัสดีครับโอ้ยวันนี้ร้อนมากพี่ร้านนี้ที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ฮะเพราะว่าผมเห็น Google Map อาหารน่ากินมากครับเมนูแบบนี้มีไหมครับอันนี้เป็นข้าวขาหมูใช่ไหมครับ ใช่ขาหมู น่ากินนะโอ้โหว้าว อันนี้มีขาหมูกับเล้งวันนี้ทะเลจุดก่อน ทะเลก็ อันนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ครับ แต่มีข้าวขาหมูใช่ไหมครับ ครับมี โอเคข้าวขาหมูก็ได้ ข้าวขาหมู ใช่ครับ หรือจะเอาแบบเผ็ดๆหน่อยเป็นกะเพราขาหมู ฮะ กินเผ็ดได้ กิน ไหม เผ็ดได้ เอากะเพรา ไม่เผ็ดไม่อร่อยนะไม่เผ็ดไม่อร่อย ใช่ เอาเผ็ดปกติใช่ครับ เดี๋ยวทำให้ ฮะโอเคครับ Wow. It is served together with this dipping sauce, which I believe we must pour over the rice. Maybe not, but I will try to make it more delicious this way. Looks very appetizing, in my opinion. Wow, this is just magical. Extremely tasty. Can't remember when was the last time I tried such a delicious piece of pork. Namaskaran. Wow. ถ่ายรูปครับ ครับ ว้าว ฮะ ไม่ใช่อังกฤษรัสเซีย ไม่กัดใช่ไหม friendly stairs. After eating delicious lunch, which was also a breakfast to me, time to burn those calories, which is why we're visiting Wat Thai Yo, one of the oldest temple complexes on Khao Kha Island. It is believed it is at least 200 years old, and on the hill there is a stupa and a place where you can enjoy the view of Songkhla Lake, because right now we are right in the middle of Songkhla Lake, which connects with Gulf of Thailand. Sorry, very hot. When it is hot, my brain is boiling, which is why it is hard to form sentences. You actually cannot see anything from this point because everything is overgrown with trees, with weeds, with bushes.
but it's kind of shadowy here and windy, which is why you don't feel that hot.อันนี้บ้านสวนพุทธดีใช่ไหมใช่ไหมครับโอ้ย โอ้จะไม่กัดไม่กั ผมปิดหรือเปล่า ฮะ ปิดหรือเปล่า ไม่ปิด ไม่ปิด ค่ะ มีอาหารมีทุเรียนใช่ไหมครับ มีค่ะ ทุเรียนมีไหมครับ ทุเรียนเดี๋ยวดูก่อน วันนี้คนเข้ามาเยอะ จริงเหรอ ค่ะเดี๋ยวแกะให้ เพราะว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์จากทุกที่แต่ว่าขาดทุเรียนแต่ไม่มีครับ อ๋อ ผมเห็นที่ Google ที่นี่มีครับ มี มีอาหารมีทุเรียนใช่ไหมครับ เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ อ่าฮะโอเคโอ้ยทำไมวันนี้ร้อนมากโอ้ยไม่สบายร้อนเอาฝนตกสุกแล้วใช่ไหมครับ สุกลองดู มันสีขาวใช่ไหมครับ สีขาวแต่ว่ามัน โอ้ ไม่ มัน เหลือง เต็ม มาก นิ่มๆแล้ว มันนิ่มๆ อันนี้โลเท่าไหร่ครับ อ่าไม่กินที่นี่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้กิน ให้กินเหรอ ให้กิน แต่ว่าปกติไก่เท่าไหร่ครับ ปกติขายกิโลละ100 ร้อย เดียว เข้าใจ หรือว่าลูกค้าที่มากินข้าวช่วงนี้จะให้กิน อันนี้มันเสียนิดนึง อันนี้มะเร็งกินนิดหน่อยใช่ไหมครับ กินนิดหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นทุเรียนธรรมชาติที่เราไม่ใช้ยาไม่ใช้สาร ไม่ฉีดยาใช่ไหมครับ ไม่ ได้ ใช้ ฉีด สาร ยา อะไรเลย Wow. Creamy, just like cheesecake. Why do you need cake? Why do you need alcohol when you have durian? Amazing. But it is really hot day, so hopefully in the evening I'm not gonna get fever. Because durian tend to increase the body temperature. วันนี้ Very beautiful and very white. A very light shade of yellow. Yeah, there is no strong smell. Just light tones of durian. Quite creamy. Montong durian from Songkhla. อร่อยนะพี่ครับสั่งอาหารได้ไหมครับ ได้ มีอะไรบ้างครับ จะมีเป็นอาหารจานเดียวพวกผัดกะเพราผัดพริกพวกพริกเกลือแล้วแต่สั่งได้เลยเป็นอาหารจานเดียว แล้วก็ปัดซีอิ๊วด้วยใช่ไหมครับ มีผัดซีอิ๊ว โอเคเอาปัดซีอิ๊วครับ ได้ ใส่อะไร เส้นใหญ่ใส่หมู เส้นใหญ่หมู มีหมูมีกุ้งมีปลาหมึก ทะเลได้ไหมครับ ได้ โอเค ได้ โอเคครับ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ทะเล This is interesting. One tree trunk is growing straight, like it's supposed to be. However, there is one more, which probably has fallen a long time ago, but it is still growing parallel to the water. And there are many durians on this tree trunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ladies said that because it was raining hard, and it is raining hard here in the south, durian tend to have white color of its texture, the fruit itself inside, not yellow like in some other provinces of Thailand. Oh, Mickey, come on! When it's very hot, really, it's so hard to think. It's hard to think, how to talk, how to drive. I'm not complaining. I'm just stating a fact. But durian can help.
but see you. Stir-fried noodles with soy sauce, with oyster sauce. Beautiful portion with lots of seafood. Squid, shrimps, more squid. This is great. Yeah, this is my dessert. Oh, it looks beautiful. Ýครับใช่ครับเท่าไรทุกอย่างผัดซีอิ๊วเท่าไรทุเรียนเท่าไร ไม่ทุเรียนไม่คิดแต่ผัดซีอิ๊วกับน้ำ จริงเหรอ 70 บาท จริงเหรอแต่ทุเรียนเยอะ ไม่เป็นไรอันนี้ไปไหนต่อนี่ จะไปนอน ที่ไหนอะพักไหนคืนนี้ ไม่รู้ผม โดน ไม่ได้จองครับ พอแล้วเต็มแล้วครับ Amazing hospitality of Thai people in Songkhla province. Didn't expect such warm hospitality here. Amazing.วัสดีครับ มาไงคะ ไป White House วันนี้ห้องว่างมีไหมครับ อ๋อ โอ้ ที่นี่ชื่อ White House ใช่ไหมครับ ค่ะเดี๋ยวไว้เท้า อ่าฮะ ไม่ได้จองมาด้วย มาได้จองครับ โอเค มี2 ห้องนี้แล้ว อ่าฮะ ครับ แต่ว่ามันจะเป็นห้องใหญ่นิดนึงครับ ห้องใหญ่นิดนึง มี ผม สองเตียง จริงเหรอ เตียงเดียวไม่มีใช่ไหมครับ เตียงเดียว อ่าฮะ เดี๋ยวเต็ม โอ้ อันนี้เป็นเตียงเดียวนะครับ เป็น2 เตียงแบบนี้ได้ โอเคได้ครับ ว้าว โอเค nice เดี๋ยว เอาเลยค่ะเอาเลย ว้าวพรีเมียมนะ เอาพรีเมียมค่ะ โอเค จ้า นี่ ห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำที่นี่ใช่ไหม ค่ะโอเคนี่ ว้าวไฮโซนะ ไอโซค่ะ thank you ค่ะ White House ทำไมชื่อ White House ขาวไว้สีขาว ผมคิดว่าโจไบเดนเคยมาเพราะว่า White House ค่ะห้องนี้นะคะ ใช่ครับ Amazing place. It's hard to believe that this room cost 600 baht. And such a fancy name, White House. Wow. 600 baht. Really hard to believe. Everything is spotlessly clean. Alright. Ladies and gentlemen, tomorrow is adventure day, which is why it's very important to try to go to bed early today and wake up a little bit earlier tomorrow, because places we will be visiting tomorrow are really far from Hat Yai, far from Songkhla town, which is why I came to this district. I'll see you in the morning, so keep watching.
Energy, come. It's another hot and sunny day here in Songkhla province. We are in Nathavi district of Songkhla province, away from the city. And I don't really understand why it is so hot, because it is rainy season. It's supposed to be raining. Because riding in the sun, when you're wearing a black plastic bucket on your head, doesn't really feel nice. After 30 minutes you feel completely cooked, which is why today I feel terrible, I'll be honest. Which is why I need some energy, some vitamins and nutrients, and luckily I've got AROICA with me. AROICA coffee 40 in 1. Just like coffee from a coffee shop. All nutrients I need to be happy, to smile again. And just to feel like a human being in the morning. Slightly sweet, but without sugar. Lots of vitamins inside. Nevertheless, today is another day. Today is the day of adventurers, because we'll be visiting places that usually tourists don't visit, because they are located far away from Hat Yai, far away from Songkhla town. Today we're going underground. I think I'm ready. Welcome, comrades. Today we are visiting an old communist base here in Songkhla province. There was a communist base with a really large network of tunnels underground, which was built around 70-80 years ago. That's a long time. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตั๋วเท่าไหร่ครับ ตัว150 บาท 150 บาท Alright, the history lesson. This place is the longest man-made tunnel in Thailand, and it's stretching for more than 1,000 meters. It was hand-carved into a thick layer of clay over 2 years in 1970s by approximately 200 members of Communist Party of Malaysia. And this tunnel served as the hideout for CPM during their guerrilla conflict against British and Malaysian forces in the 70s and 80s. They were used for shelter from aerial bombings and housed various facilities like bedrooms, kitchen, signals office, a meeting room, shooting range, and an emergency room. And in 1988, after signing the peace agreement, this place was converted into a tourist attraction, which means we can explore those chambers and those tunnels right now. $183, $185. All right, welcome to the hospital. Splendid Olympia.
fresh air. Welcome to Wat Khao Rup Chang, a temple which definitely goes to the list of one of the most unusual temples of Thailand. Unbelievable architecture. Can't even describe what kind of style it is. Definitely it is a mix of Chinese and Thai architecture, but from the side it looks like a castle of Dracula or something like that. Not like a temple at all. Located at the bottom of the mountain, and there must be a cave somewhere here too, with beautiful Buddha images, so we better get inside and explore it. Wow, a really good energy here. A beautiful temple. This is amazing. The cave is much bigger than I thought it's gonna be. Just enormous inside, more and more chambers after every corner.
delicious fried chicken kapi. Smells different. Of course, we cannot leave Songkhla province without trying local fried chicken, because Hat Yai fried chicken, Songkhla fried chicken, it is a really must try. But now I am somewhere in Chana district of Songkhla province. Here is the road leading to Patani, basically just 50 kilometers to Patani, maybe even less. You can hear Azan somewhere behind me, and here I am eating chicken. Southern Thailand. Deliciousness. Hope you all have enjoyed this trip. It was interesting, it was unusual. Thank you all for supporting this journey. Thanks everyone who is hitting the like button. Sorry guys, my brain is completely cooked because it is really amazingly hot here in Songkhla. It is raining hard in the north, but here it's just burning. Thanks everyone who is supporting our brands, AROICA, coffee, tea, cocoa and delicious dipping sauce. Really delicious, healthy, amazing. And as always, you are the one who decides when the new episode is coming. Is it coming soon or not? Because if you hit the like button, it means it's gonna come really soon. So make sure you hit the like button, and I'll see you in the next episode very soon. Bye bye.